32 dincj. O ai di lavâ ben ducj i miei 32 dincj. 32. 16 disora e 16 disot. Ma cemût fasino a stâ in bocje cussì tancj dincj? No, no, fruts, vualtris che o sês plui piçinins no vês 32, ma ben 20. Ju vêso mai contâts? 10 disore, 10 sot. Un, doi, trê, cuatri, cinc. I dincj a son une vore impuartants, no dome par vê une bocje di ridi maraveose, ma ancje par podê mangjâ. Sì, Vigji, ti doi subit di mangjâ, ma dopo dret ancje tu a lavâti i dincj, eh? E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parincj amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Vigji, ce svelt! Âstu za finît di fâ di mirinde? Oh. Mandi Daria, o ai non Pietro e o ai 6 agns. Sâstu che mi clopin doi dincj? A son i prins dincj di lat che mi colaran. A cjase mi àn dite che al passarà il surisin dai dincj e mi lassarà un becin. Maman. Mandi Pietro, oh, ce maravee, ti colarà il prin dint di lat. Sigûr, fruts, parcè che vualtris che o sês piçinins o vês i dincj di lat, che us son vignûts fûr dai 6 mês fin ai 3 agns. E propit ai 6 agns e tache une grande rivoluzion. Eh sì, parcè che cuant che colaran i dincj di lat, a vignaran fûr i dincj definitîfs, che i dincj che o varìn in bocje par dute la nestre vite. L'impuartant al è se o sês brâfs a tignîju lavâts ogni dì. Pietro, tu tu mi âs dite che al passarà il surisin dai dincj. Benon, alore visiti di lassâ il dintut intun puest in maniere che dopo lui al podedi puartâlu vie. Ce? Se il surisin dai dincj al passe di gnot o di dì? Ce? Ah, che a cjase di Sara e passe ancje la fade dai dincj? Oh, ce tantis domandis. Cumò o cîr di fâ clarece. La storie de fade dai dincj e dal surisin dai dincj e je une vore, ma une vore antighe. Cussì antighe che no si sa ben di dulà che a rivin e dulà che a son a stâ. Dal sigûr si movin ator pal mont cence polse. A son cussì tancj fruts tal mont e cussì tancj dintuts di lâ a cjoli che dal sigûr a son ducj i doi simpri impegnâts. Alore, fruts, ogni cjase e à il so ospit speciâl, parcè che ducj i fruts a son speciâi e ancje il lôr dintut. par chel il surisin e la fade a passin par recuperâ il dint che al ven lassât dai frututs. Cualchidun lu lasse sul comodin vie pe gnot. Cualchidun lu lasse fûr di cjase intun puest platât. Intant che il frut o la frute a duarmin, ve che e rive la fade dai dincj o il surisin dai dincj. Ce? Ce robe? Se il surisin e la fade a puartin vie ancje i dincj che o vês ancjemò tacâts in bocje? No, no, no stait a vê pinsîr. A lôr ur coventin dome i dincj che us colin. Ma nissun al sa ancjemò a ce che ur coventin. Forsit a fâ une cjase bocognone. Ma cui sa, chest nissun lu savarà mai. La fade e il surisin no vegnin dome par recuperâ il dintut colât, ma ancje par lassâ un regalut, o ben un becin. Ah, fruts, o jeri daûr a dismenteâmi une robe une vore impuartante. Se o volês che chescj ospits une vore speciâi a vignidin a cjase vuestre, o vês simpri di lavâsi ben i dincj, parcè che lôr a puartin vie dome i dincj nets e curâts. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fâ bocje di ridi, tu mostris i dincj, tu fasis contents i amîs e i parincj. Fâ bocje di ridi, si slungjin i lavris, a ridin i cjans, i gjats e lis cjavris. Fâ bocje di ridi al fâs ben ae salût, fâ bocje di ridi une grande virtût. Ce biel il garoful, opûr margarite, fâ bocje di ridi nus slungje la vite. Se tu sês content, fâs bocje di ridi. Se tu sês sincîr, di te jo mi fidi. Se tu sês content, fâs bocje di ridi. Se tu sês sincîr, di te jo mi fidi. Fâ bocje di ridi al puarte ligrie, fâ bocje di ridi il marum al va vie. E un mût par donâti la gjon de l'amôr, fâ bocje di ridi nus cambie l'umôr. Se tu sês content, fâs bocje di ridi. Se tu sês sincîr, di te jo mi fidi. Se tu sês content, Induvine, induvinel. O stoi parsore dai cuvierts, ma no soi un ucel. O soi blancje, ma no soi farine di flôr. Cui soio? Sempliç, la nêf! Pierut, dut content, al torne a cjase di scuele e la mari i domande: «Ma Pierut, vuê vêso ricevude la pagjele?» E lui al rispuint: «Sì, mame! E mi àn ancje dit che cui vots che o ai ricevût o podarès fâ ancje l'alenadôr.» «Ah», e rispuint sô mari, «sì? Pardabon? E cuâi saressino i vots?» Alore, cuatri, un, doi, un, doi. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò, fruts, e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê ai voie di fâus cognossi la mê amie gjalinute. Bune la blave, eh? Jo o 'nd ai une passion par lis gjalinis, ma la mê plui grande passion a son lis filainis. E vuê ai voie di contâus une che e tache cussì. Nanà, nanà, pupin. Ma viodìn cemût che la nestre amie Nicole a la fâs cu le ghitare. Clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts, cumò us suni une naine che mi cjantavin a me di piçule. Nanà, nanà, pupin, la mame va a mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lun e il pupin al murdission. Nanà, nanà, pupin, la mame va a mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lun e il pupin al murdission. Buine gnot, fruts. Bravissime, Nicole. O starès a sintîle dut il dì. Ma viodìn cumò ce che al cumbine DJ Tubet. Ah, ce gjonde trancuile chi, cun Sache Burache. Scolte ancje cheste storiute, fantat. Nanà, nanà, pupin, la mame va al mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. Nanà, nanà, pupin, la mame va al mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lun e il pupin al murdission. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut tuiut al ten la lun e il pupin al mûr di sium. La pitete e à fat il coc su la puarte dal pitoc. Il tuiut al ten la lun e il pupin al mûr di sium. Na, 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 pupin, la mame e va al mulin, il pari al va a seâ, la pitute a cocodâ. Na, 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 pupin, la mame e va al mulin, il pari al va a seâ, la pitute a cocodâ. Ce brâf DJ Tubet! E a ti, Gjalut? Ti ese plasude la filaine? Par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn la prossime volte. Une bussade. Mandi! Vigji, cumò ti fâs un induvinel. Alore, disimi cuâi sono i trê miôr amîs dai dincj. Cussì tu mi disis? No, ni la cjocolate, ni i bonbons e ni il leche leche a son i miôr amîs dai dincj. No, i miôr amîs dai dincj a son il spassetin di dincj, il dentifrici e il dentist. Ah, e je vere, ancje il surisin dai dincj e la fade dai dincj. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parincj, amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi,